Hello, my beautiful friends. This is Marta. Today I am coming with inspiration for the craft o'clock. Dzień dobry, kochani. Witam Was w mojej najnowszej inspiracji dla craft o'clock. Today we're gonna be playing with the Snowy Winterland collection, and I'm starting off from creating myself a box base. I have this idea for creating this card slash gift box, and I am building up my box base using this beer mat, which is 1.5 mm thick. Kochani, zaczynam sobie od budowania bazy i wykorzystuję tutaj 1,5 mm grubości bermatę. Tworzę sobie takie pudełeczko, tak naprawdę to nic nadzwyczajnego, po prostu wycinam sobie dół, który zrobiłam wielkości A5 i do tego docinam sobie boczki oraz nieco troszeczkę większy kwadrat na górę, który uwzględnia właśnie grubość po bokach tej bermaty. So I cut myself the first piece is A5 size, and then I cut two long strips for the sides, and from another piece of the beer mat I cut the piece which is slightly wider, including the thickness of the beer mats, and 2 additional strips which will be then for closing up my box on the sides, which I'm chopping them now so they are shorter, and now I will start to adhering everything all together. Jak już wycięłam sobie te wszystkie elementy i jeszcze powiem Wam tylko, że wysokość tej krawędzi mojej z boku jest 4 cm, ale tak naprawdę zależy to od Was, zależy od tego, jak wysokie to pudełeczko chcecie sobie mieć. Ja tworzę taką tackę na cukieraski, więc wydaje mi się, że 4 cm jest akurat tak wystarczająco, żeby się te wszystkie cukiereczki zmieściły do pudełka, więc tak sobie wycięłam. Nie ma tu tak naprawdę znaczenia, wszystko zależy od tego, jak wizualnie Wam się podoba. Now, my friends, I am smearing the edges of my beer mat with the mixed medium. I would not recommend you to use the hot glue for that purpose because once you put your hot glue on the edges and you're gonna be squeezing them out, you're gonna have those little like blobs of the glue which will squeeze out in between, and then once they dry they're gonna be creating these droplets which will then prevent you from gluing your paper straight. Nie polecam Wam do klejenia takiego pudełka kleju na gorąco. Dlatego, że jak nałożycie tego kleju i będziecie ściskać między sobą te kawałeczki tej tektury, to może Wam się po prostu ten klej jakby, wiecie, wypłynąć, stworzą Wam się takie małe glutki i potem jak to Wam zaschnie, to będzie Wam ciężko przykleić równo papier. Można to w sumie usunąć, ale moim zdaniem najlepiej się tutaj sprawdza medium gel albo na przykład zwykły klej PVA, dlatego, że on potrzebuje trochę czasu na zaschnięcie i w tym czasie możecie sobie jeszcze dowoli tam przesuwać, jak Wam się krzywo ułoży coś, podklejcie sobie taśmą malarską i później ja i tak zabezpieczam wszystkie ranty dodatkowo jeszcze warstwą taśmy malarskiej, żeby było ładne, gładkie połączenie i nic mi tam potem nie wystaje. I w międzyczasie ten klej sobie zaschnie, zwiąże to pudełeczko i wszystko się ładnie, pięknie trzyma. My friends, as you can see, once I add the glue, I am just putting a layer of the masking tape all over the edges just to secure them, and this serves me two purposes. First and foremost, it's keep the box together tight until the mixed medium gel will dry, and secondly, this provide me with very beautiful finished edge, and once I glue my paper, the layers looks really nicely finished because you can't see distinction between where the layers were joined together. Last thing I didn't mention, my friends, is that if you don't have the beer mat, you can actually use your cardboard. Try to look for a little bit sturdier one, because if you're gonna be using the cereal box, it could be a little bit wonky. But if you're gonna find yourself a little bit sturdier piece of the cardboard, you can also chop it and use it exactly the same way as I'm doing here.
I zapomniałam jeszcze dodać, że jeśli ktoś nie ma birmaty, możecie sobie użyć zwykłego kartonowego pudełka. Postarajcie się znaleźć taką troszkę sztywniejszą tekturę, dlatego że taka tektura jak z pudełeczka po płatkach śniadaniowych, ona będzie troszeczkę taka za miękka i będzie Wam się po prostu to pudełeczko wyginało. Dlatego właśnie ja bardzo lubię korzystać z birmaty przy takich projektach, bo ona jest stosunkowo cienka, naprawdę cieniutka w porównaniu z tekturą, która jest dużo grubsza, żeby miała taką samą sztywność. Now I am reaching for my collection and this is 12 by 12 paper. I've just marked myself 2 dots. I honestly didn't measure it. My friends, you should know me by now that me and the ruler, we're not a besties. No, I'm just joking, but honestly, I think this is the best idea to always keep your pencil aside and give yourself a marking dots rather than follow the measurements, because what will happen if you will chop your beer mat like 2 millimeters longer than mine. Let's say I would say mine is 2 inches and you're gonna chop yourself 2.25, and then all the rest measurements which I have on my tutorial, they're not gonna be applying to you, because if you're gonna be using the same measurements, your beer mat will show off because your pieces of the paper will be too short one. So all I'm saying you is that my box base is A5 size, and then my edges are 4 centimeters high. So then for the paper measurements, I really recommend you to stick the paper inside and just mark yourself those dots, and then put your pieces of the paper on the guillotine and cut whenever you need them. I tutaj wzięłam sobie papier 12 na 12 i tak naprawdę nie mierzę tego żadną linijką. Nie podam Wam, kochani, wymiarów, dlatego że, tak jak wspomniałam teraz po angielsku, jeśli utniecie sobie swoją birmatę 2 mm dłuższy kawałeczek niż ja na przykład, to później wszystkie te wymiary na papier do cięcia, które ja Wam podaję, to one Wam się rozjadą i będzie Wam tam wystawało. Najlepiej, najbezpieczniej jest zawsze przyłożyć sobie ołówek, zaznaczyć sobie dokładnie kropeczką, bo nawet jak to pudełko gdzieś tam krzywo wykleicie i będzie jedna strona 3 mm dłuższa niż druga, to potem Wam się to posypie, bo wykleicie sobie papierem i będziecie mieć dziury tak naprawdę, bo Wam nie dochodzi ten papier. Więc ja myślę, że zawsze wydaje mi się, że taka najlepsza metoda, najbezpieczniejsza jest, żeby sobie wszystko na miejscu dociąć. Powiem Wam tylko jeszcze, że spód od tego pudełka wycięłam A5 rozmiar, a boczki na 4 cm, a papier już sobie domierzam metodą na oko, tak z ołówkiem zaznaczam sobie kropeczki. One more thing I like to do before gluing the pieces of the paper. It's always a good idea to take either ink or a marker, anything to color your tape or the edges wherever your box meet, because whenever you're gonna glue your paper and you're gonna have this teeny tiny, like a 0.5 millimeter break in between the papers, they're not gonna meet perfectly, then you actually will be safe by the marker, because your background, especially like here, the beer mat is quite light and this brown paper is darkish, so whenever it's gonna be a tiny gap, this white cream color of the beer mat will pop up instantly and you're gonna be seeing it straight away. Tutaj skorzystałam sobie z takiego, że tak powiem, koła ratunkowego w postaci markera. Zawsze jest dobrze posmarować sobie te wszystkie brzegi w kolorze takim podobnym do Waszego papieru. Dlatego, że zobaczcie, birmata jest całkiem jasna i jeżeli ja bym ją wyklejała papierem i gdzieś tam mi się te brzegi nie spotkają i będzie 0,5 mm przerwy, to po prostu będzie ten biały, jasny, kremowy kolor mi wystawał z tego pudełka. A tak zamalowane markerem nikt nie będzie tego widział i wszystko wygląda wizualnie naprawdę profesjonalnie wykończone pudełeczko w ten sposób dużo lepiej wygląda. Now it's time to cover up my outside edges. I'm just marking myself line, even though I know it's 4 centimeters, but I just chop it tiny bit smaller, so once I glue them on the outside,
I have this beautifully exposed top edge, which I did when I was gluing the inside portion. I just leave them longer and flip them over the top edge, so that way I have this nice finish show up. Przyklejam sobie te papierki na zewnątrz i tutaj też tak naprawdę docięłam sobie do tej wysokości 4 cm. Ucięłam odrobinkę, dosłownie włosek mniej niż te 4 cm, dlatego że jak wyklejałam te paski od środka, ja je zostawiłam dłuższe i wywinęłam, co mogliście zauważyć, ja je wywijałam na zewnątrz i w ten sposób mam bardzo ładnie wykończony ten górny brzeg tego pudełka. I teraz doklejam sobie te paski zewnętrzne i dlatego zostawiłam je pół milimetra krótsze, po to właśnie, żeby ładnie mi się dokleiły i ten pięknie wykończony brzeg się tutaj na pierwszym miejscu, że tak powiem, po otwarciu pudełeczka widać, że po prostu jest ładnie ono wykończone. Now, last thing I'm doing for this outer edge, I am taking a brown ink and I'm actually covering up this whiteness of the edges from the place when I was cutting. Then I am making sure I have plenty of the glue. This is a white PVA glue I'm using, and once I'm pressing my paper to my beer mat, I am using this bone folder just to help to squish out any bubbles, any imperfections, and this also helps you to give you this nice smooth paper, smooth finish once your paper is gluing to your box. Na te brzegi z boku docięłam sobie kawałki na 4 cm, natomiast tutaj z dołu od razu utnę sobie dłuższy pasek, który jakby zasłoni mi i dół, i te boczne dwa brzegi. Docięłam sobie najpierw papier do szerokości i teraz sobie biorę go na tablicy do bigowania i odkreślam sobie ten boczny kawałek, ile tam zajmuje, potem długość pudełka i potem ile jest mi potrzebne na zasłonienie tego drugiego brzegu i dopiero sobie dotnę długość tego całego fragmentu, taka jaka jest mi potrzebna. My friends, to cover up the bottom, I am actually cutting one long strip which will be glue not only to the bottom of my box but also to the both sides of the box. I did exactly the same thing. I measured the thickness visually using the pencil. I've did some dots. Where do I have to cut? I've measured the width and I leave it longer so I could cover it up on both sides at the same time. That way, if someone is looking on the box from the bottom side, there is no cutting lines visible because it's a one long strip of the paper and it really looks much more professional this way. And as you can see, I am using the bone folder, just pressing up quite tightly and just making sure it's all nice glue, and my box base is basically finished. Zobaczcie, przyklejam sobie, trochę jeszcze sobie tutaj objechałam gąbeczką, zbrązowiłam, żeby wszystko ładnie wyglądało i baza jest gotowa, podstawa. Now it's time to work on the lid. This is kind of a little bit longer process, but it's lots to be prepared. But I guarantee it to you, my friend, this is a beautiful box and this could be done for so many different occasions, and it's just a lot of work, but whoever will receive such a project, such a box, this is work of love and they instantly know it. Now I go over my edges with the brown ink and now I am creating a little handle. And what I'm gonna do, I am taking a piece of twisted cord and I will be gluing it to the bottom surface of my top, and that way I will have this nice handle to lift the box cover. Now I'm gonna be covering it up with the paper, and I'm just making sure I have the right measurements, and for that I am just doing my thing, just marking. And for the top cover I actually cut myself a piece which is twice time longer, because what I'm gonna do, I'm gonna be creating a base of an easel card for this bit. Tutaj na górę, zamiast przykleić papierek, ja sobie wycięłam najpierw taki
podwójną długość i jak możecie zauważyć, od razu z górą tworzę sobie taką podstawę do kartki sztalugowej, ponieważ chciałabym, aby na górze tego pudełka znalazła się kartka właśnie taka w formie sztalugowej, dlatego nie wycięłam sobie od razu prostokąta, tylko 2 razy dłuższy pasek i zbigowałam tak, że wyszła mi podstawka właśnie na kartkę sztalugową. Now for the bottom bit, I am taking my piece, I am measuring the center, and this will help me out to actually glue this little piece of a cord which I was showing you a second ago. Tutaj na podstawę ucięłam sobie kawałek z brązowego papieru i on jest troszeczkę krótszy, ponieważ ten bloczek jest 8 na 8 cali. Ja już wykorzystałam ten brązowy papier z dużego bloczka, a chciałam mieć jeszcze ten sam wzór od środka, więc posiłkuję się tutaj bloczkiem 8 na 8 cali i on jest troszeczkę krótszy, dlatego tutaj jeszcze dodatkowo sobie tym brązowym tuszem powiększyłam ten obszar jakby tego zbrązowienia, żeby nie było mi widać tej bermaty i teraz przyklejam sobie klejem na gorąco ten sznurek i w miejscu, gdzie sznurek spotyka się z bermatą, ja go tak rozplątałam, żeby nie było, wiecie, takiej zbyt dużej objętości, bo ten sznurek ma 4,5 mm, więc ja nie chciałam, żeby on mi spod papieru tak jakby wył, więc na płasko sobie rozwiązałam ten kawałek tego przeplecenia i przykleiłam go tak, że on zaczyna być dopiero skręcony, jak wychodzi mi spoza obszaru tej bermaty. Teraz dodatkowo jeszcze oprócz kleju tutaj na spód używam sobie tej dwustronnej taśmy klejącej, żeby wszystko mi tak ładnie, równiutko przylegało, dlatego że to wieczko, jak przykleicie spód, to nie będzie tego tak bardzo widać, ale jak przykleicie papier do wieczka i podnosicie to wieczko, to wszystkie nierówności, jakby coś Wam tam przy brzegu się odkleiło, jakiś bąbelek powietrza się zrobił, to będzie widoczne. Dlatego polecam Wam właśnie posiłkować się przy takich sytuacjach dwustronną taśmą klejącą. For the bottom surface of my lid, I'm gluing this brown paper. It's a little bit shorter, so that's why I had to use additional layer of the ink to color the edges a little bit further down. And as you can see, I've marked the center line and I've created this little notch, this little handle from the twisted cord. When I was gluing this twisted cord, I unveil it until the edge, so it's not gonna have this bulkiness when it's glued to my base. I use double-sided tape to help me secure everything, so none of the edges will have any bubbles or any imperfections. Now, my friends, I have to tell you a funny story. I waste like half an hour to looking for hinges just to discover I have none left. I was so disappointed, but then I just thought, okay, I have to improvise. So I reached for the duct tape instead, and this is a tip for those of you who don't have a hinges or would like to create the projects, but you don't have all those metal embellishments. Use your duct tape. Duct tape is excellent, it's flexible, and it really bring you this durability to your elements whenever you have something like a box opening and it's gonna be open 1,000 times and you don't want the paper to worn off and start tearing. Use your duct tape underneath. The layer of the duct tape will provide you from paper from tearing. Moi drodzy, zabawna historia, jak robiłam tą pracę, to spędziłam ponad pół godziny, słuchajcie, szukając małych zawiasków i okazało się, że po prostu już żadnych nie mam. Ale z pomocą przychodzi mi tutaj ten taki duct tape, bardzo taka dość mocna taśma klejąca. I powiem Wam, że dodawanie takiej taśmy właśnie do elementów, kiedy macie różne otwarcia od pudełeczek, takie elementy, które Wam na papierze pracują, jeśli wkleicie sobie taką warstwę duct tape'u pomiędzy papier, a tutaj zobaczcie, używam tej czerwonej, mocnej taśmy, to ten duct tape, on będzie Wam ładnie ten papier trzymał i ten papier nawet jak będzie pracował, to on się nie będzie tak przedzierał. Także polecam Wam taki trik, skorzystajcie sobie z duct tape'a i możecie, zobaczcie, nawet z papieru zrobić sobie takie zawiasiki i też Wam to wszystko będzie ładnie chodziło.
I only recommend you, my friends, for gluing your hinges like that. Use the red tape. Use the strong adhesive rather than double-sided tape because it's not gonna be holding as much. Now, for the top, once I have all my elements, I'm gonna be creating this easel card. I'm starting off from chopping the piece, which will be the same size as my top. I actually cut mine a half centimeter shorter. I don't know why, but I'm not changing it. It still look nice visually, and there's no point for wasting another piece of paper. Na górę wycinam sobie kawałek, który powinien być tego samego rozmiaru jak moja ta podstawa tej kartki sztalugowej. Niestety ja ucięłam mój pół centymetra mniejszy. Zdarza się, ale nie szkodzi to w jakiś sposób. Naprawdę, kochani, nie przejmujcie się, bo tego aż tak bardzo nie widać. I teraz mogliście zauważyć, ja sobie spisałam na kartce 2 wymiary. Jedyne 2 wymiary, które zmierzyłam linijką tak naprawdę, żeby mniej więcej oddać Wam, jak duże to pudełko jest. Ono ma tam mniej więcej 20 na 15,5 cm i ucięłam sobie taki mniejszy kawałek, który mi został z tego kawałka, z tego paska z dużego bloczka i zgięłam go na pół i wycinam sobie kształt kartki, książki. I teraz tak naprawdę nic więcej nie mierzę, tylko kolejne kawałki mniej więcej centymetr większe sobie ucinam i tak samo zginam na pół i korzystając z formy z tego najmniejszego kawałka docinam sobie kolejne kształty i tutaj już naprawdę Wasza fantazja zwykła, fala, nic więcej nie potrzeba, naprawdę nie trzeba mieć specjalnego zestawu wykrojników, żeby takie książeczki sobie właśnie tworzyć. My friends, I am cutting a few layers of the book. I want my front card to look like an open book because when I saw this snowy Winterland collection, I instantly thought about this snowy book with some stories, looking out from the book. So that was my idea. I don't have this open book dies, and here you can see it's very, very easy. You just cut your first rectangle, start from the smallest one you would like to have, and then chop the rectangle, fold it half, and then just do those 2 curved lines on the top, on the bottom, and then each next page I am leaving around 1 centimeter larger, so I could have this premises of the next page showing up. And I'm just chopping using my scissors, and I'm chopping top and bottom with this curved line. This is a hand cut. I wasn't even like drawing any line to guide me. This is just simple as that. It takes no time, and here you can see I have 4 pages just like that. Now I'm going over the edges with my scissors just to work them up a little bit and give them this nice finish. Jak już wycięłam sobie te wszystkie warstwy, biorę sobie nożyczki, objeżdżam sobie wszystkie boczki po to, żeby wszystkie nierówności schować, a też dodatkowo nadać takiego fajnego, vintage'owego klimatu. I jak już sobie uporam się z tymi brzegami, to sobie je posmaruję brązowym cieniem. Nie cieniem, tylko tuszem. Once I had all my edges distressed, I used the brown ink just to go over the edges, and then I am taking a marker, just anything you have on hand really, and I'm just rolling them over just to give them this nice curve page look. Jak już sobie wszystkie te właśnie brzegi zdistresowałam, nałożyłam troszeczkę tuszu, żeby pobrązowić te brzegi, to biorę teraz zwykły mazaczek i sobie roluję tutaj te moje strony, żeby właśnie fajnie tak wyglądały, jak taka otwarta książka. To glue it down, I'm actually gonna be using a mixture between the hot glue and double-sided tape, and I'm using this big roll of the double-sided tape, and I'm just doubling the layers of the tape, and I'm gluing it right on the top right area of my book. Biorę sobie kawałki podwójnej taśmy tej piankowej, ja ją dodatkowo podbijam właśnie 2 razy, ale to też dlatego, że moja taśma ma 1 mm grubości, więc jest naprawdę cieniutka.
I tą podwójną warstwę taśmy przyklejam sobie w tych miejscach, gdzie jest ten największe podbicie, jakby ten łuk tej mojej karteczki. Dodatkowo troszeczkę kleju, kochani, polecam Wam odrobinkę kleju takiego płynnego na tą taśmę dać, żebyście mogli sobie jeszcze odrobinkę przesunąć tą stronę, a w sam środek na ten że tak powiem, środkowe zgięcie tej kartki nakładam solidną warstwę kleju na gorąco i w ten sposób sobie przyklejam. My friends, I am using a little bit of the liquid PVA glue on my foam tape just to help it move a little bit. And then on this middle crease, I am using a hot glue, a generous layer of the hot glue, and I'm gluing it all together. And that way, this book is formed without any problems, and it's just working so nice, and it's just so easy to make. Now I am joining the two layers. This is the bottom piece of my easel card and this front panel. And what I like to do, I like to put one strip exactly beyond this fold edge on the card base, and then I am putting one strip of the double-sided tape on the bottom of my card, and that way once I glue them down together they just line up perfectly. Sklejam sobie moją kartkę sztalugową, kawałek, jeden pasek taśmy klejącej przyklejam sobie na tą bazę, tam gdzie będzie brzeg łączenia, a drugi pasek przyklejam sobie u dołu mojej kartki i w ten sposób, jak je ładnie połączę, to z obu stron jest, dzięki tej taśmie dwustronnej jest pięknie wykończony brzeg i tam się nic nie odchyli, nie ma żadnych bąbelków, klej się nie wyciska i zawsze w ten sposób lubię właśnie pracować, żeby łączyć klej i taśmę, bo naprawdę lubię, jak taśma daje takie superanckie wykończenie, bo tam się jest zupełnie płaściutko i nigdy nie miałam żadnych problemów, żeby coś mi się tam poodklejało. Czasami zdarzy się tak, że może ta taśma troszeczkę wysnąć, dlatego warto jest też podkleić sobie dodatkowo odrobinką kleju, bo jak już klej zwiąże, to już na zawsze. Teraz przyklejam sobie tą moją książeczkę na wierzch mojej tej kartki sztalugowej i zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Mamy kartkę taką na prezent, żeby komuś podarować, czy to na święta, możecie wykorzystać ten pomysł na każdą inną okazję i ta karteczka pięknie sobie stoi, można ją wyeksponować na półeczce, a dodatkowo jeszcze jest to pudełeczko pod spodem, ta ładna, ta fajna przestrzeń, żeby tam wsadzić jakieś cukiereczki, można zdjęcia pochować, można na przykład takie wykończenie zrobić na komunię czy na chrzciny i wówczas jest przestrzeń na przechowywanie zdjęć właśnie z takiego wydarzenia, czy to ze ślubu, czy na jakąś inną specjalną okazję. So, my friends, I've glued my book onto my card base, and now it's time for my forever favorite finish, just to dressing it up. And what I was just mentioning in Polish is that dependingly how you finish this book, you can do it in a Christmas time, but you can also create it as a wedding. You have this perfect gift because first and foremost, the easel card will stand nicely on a shelf, but then you have this box beneath it, which is a perfect not only for storing like a sweets or a present, but you can store a tons of photographies there. And you can create this present easel card with the box base for like a christening or wedding or any other important occasion for the recipient, so they could have a nice present, nice card made out by your hands, but they also have this super cool box to store their memories and photos and whatever they would like. And now I am just using the elements from the collection and this new block with the elements to cut. I just absolutely love them. They have tons and tons and tons of the elements, and here I think I've just cut like 4 pages, to be honest, and look how many elements I have. This is absolutely gorgeous elements and I just love them. And I must to tell you, my friends, that whenever I'm working on the craft or clock collections, I just don't feel like I need to add anything else. I'm very occasionally adding any additional embellishments because the collection is so rich. There's so much to choose from those elements that they basically fill up your entire composition.
Kochani, tutaj jeszcze, zobaczcie, wypełniam sobie tą kompozycję dodatkami i to, co kocham w tych zestawach z dodatkami z Craft O'Clocka jest to, że tam jest ich tyle, dosłownie zatrzęsienie. Ja tutaj wycięłam sobie chyba tylko 4 strony z tego bloczka i zobaczcie, mam tonę dodatków i jeszcze mi zostanie na kolejne projekty i tak naprawdę jest tyle tych dodatków i one są tak fajne, różne między sobą, że ja nie czuję potrzeby, żeby jeszcze coś tam więcej dokładać, dopychać jakieś kwiaty, jakieś inne listki z wykrojnika czy coś. Nie, naprawdę zauważyłam właśnie, że zauważyłam. Zazwyczaj jak pracuję właśnie na tych kolekcjach kraftokrokowych, to tak naprawdę jest tyle bogactwa w tych dodatkach, że już tam nic naprawdę nie potrzeba wciskać. Lastly, what I love to add to my creation is those bulky sentiments, and I have this set for the Christmas. It took me a minute. I actually edited the video, but it was so many different sentiments. I could not decide what to glue on the top. I na koniec jeszcze przyklejam sobie tutaj te napiski i uwielbiam te tekturki. One naprawdę, niezależnie od tego, jak macie tą kompozycję zapełnioną, ile tam się dzieje, to te napiski są, dzięki temu, że one są na tej pogrubionej tekturce, to one zawsze pięknie widać, zawsze są ładnie wyeksponowane. Tutaj dodatkowo jeszcze troszeczkę je pobrązowiłam, żeby tak bardziej wtopić je w klimat tej mojej książeczki. I przyklejam je na klej na gorąco. Możecie troszeczkę uformować te tekturki. One się świetnie nadają do tego, żeby je w palcach delikatnie wygiąć, zrobić mały łuk, w zależności jak Wam tam pasuje i świetnie po prostu element taki wykończeniowy, wisienka na torcie zawsze w każdej jednej pracy. Polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. My friends, lastly, I just glue those chipboards. They are really soft. You can mold them in your hands. You can just arch them a little bit, bend them, so they will, fit the purpose of your card whenever you need it. You can glue them flat or you can arch them, whatever you would like to do with them. I've used a drop of this Distress Oxide Brown ink just to go over the edges, just to help it melt it with the entire composition. And basically at this point, my box card is ready. All I'm really needing is to add something to help me stop my easel card from falling down. So usually I put a little elements right in the center, but I'm not quite sure how I want to finish the inside portion. I will decide whether I'm gonna put like a wishes or something. So just to not take in a lot more space, I'm using 2 brads, which you can see here, and I'm just adding them to the corners. This is very subtle, and then later on, depending what I would like to do with the box, I can always glue some like a white rectangle with the wishes or whatever I will decide. I have a plenty space. So if you're not sure how to finish your project, I recommend you to just use some brads or half pearls or something just on the corners, and that way you have a nice stop and it's not taking your space. Kochani, zobaczcie, przykleiłam sobie 2 nity, bo nie wiem jeszcze jak będę wyklejała to pudełeczko i w ten sposób mam gotowy środek do wykończenia, kiedy już zdecyduję, komu tą karteczkę będę dawać i jak chcę środek wykończyć. Thank you so very much, my friends. I hope you enjoyed my today's project, and please subscribe to Craft O'Clock YouTube channel and visit my own as well. Stay blessed and have a lovely day. Dziękuję Wam, kochani. Mam nadzieję, że projekt Wam się spodobał, a jeśli tak, subskrybujcie kanał Craft O'Clocka i mój również. Zapraszam Was na kolejne inspiracje. Do zobaczonka. Pa, pa!